Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a ten di didon na wi fesi, dan hebi alen no sa gwe libi Sranan ete. So ministri Uraiqit Ramsaran fu SoZaVo nanga ministri Gracia Emanuel fu RO nanga Sport, City, Wageningen nanga Coronie, son sma no man kmopo na ini den oso srefi. Ala strukturu san a ministri abi sa poti skowru na ondro na wroko fu lekti na nowtu fu den sma disi, na so ministri Ramsaran e taki. Ministri Ramsaran e taki iniwan sma di e langa anu fu lekti na nowtu fu den sma disi tangi. DC Winter ben breiti tumsi nanga a fisiti fu den tu ministri disi nanga a taki fu yepi di sa kon. Bun furu sma ini wi libimakandra bigin e krabu den ede di den yere taki stroom nanga watra sa opo. Na tapu a di fu 9 fu yuni di psa de, ministri Abiamofo fu Grongudu sori a tapu wan nyunsuman kon makandra fa a sani disi o waka. Den moro bradi skowru sa tyari na moro hebi lai. Subsidi sa go now na den sma di abi en tranga tranga fanowdu. Fu yepi pai a stroom gi den portiman, da lanti sa gi EBS ala yari wan moni fu 500 milyun Sranan dala. A tapu 1 yuli den e kon de, da den nyun prijs fu watra nanga stroom sa de fu si na ini a libimakandra. Ma a pai, a trutru pai fu den nyun watra nanga stroom prijs na di fu 1 augustus fosi yu o si en. Yu kan go na tapu internet fu go luku san yu o pai. O moro yu e kobroiti, o moro yu o pai, moro makriki a no kan. Lanti lusu na dala nanga na euro koers. A koers sa de, den di aksi nanga den di abi sa meki a koers waka leki fa a mus waka. Nanga disi lanti wani meki a koers go sidon a tapu wan fasti presi. Na 6900 milyun Amerkan dala di wi mama banyi sa abi sa de nofo fu efu na koers wani dyompo go pe a no mus go, fu den kan hori en leki fa a ben sa mus de. So efu a koers kan tan tapu wan fasi di wi alamala kan libi nanga en, dan mi nanga yu leki borgu di kande e bow pikin dofo sa man go doro nanga a sani disi tumsi bun. Ini na ten di didon na u baka, dan u si kba taki a koers lusu, ma ala sani e tan go leki fa a mus go, bika na dati lanti wani fu bow nanga fertrow go miti na konten fu meki wi ekonomia knapu baka a tapu ala tu futu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.